Hello, friends. Welcome to my YouTube channel, Attorney E Immigration Lawyer. My name is Attorney Elaine Antonio Bordeaux. Today's episode, pag to on how to petition my adopted child in the Philippines. It po ang um, email na natanggap ko from Mr. Orlando T, and I'm going to answer his immigration question. Over the past months, medyo marami po akong inquiries about that. So I said, kailangan uh, ma-share ko itong tamang information sa inyo. Before I proceed, I want to introduce myself. My name is Attorney Elaine Antonio Bordeaux. I'm licensed in New York, also licensed in the Philippines. I've been practicing immigration law for more than 10 years. Kung hindi pa kayo nakapag-like and subscribe dito sa channel ko, please do. And if you want to be updated, some uh, latest, Uh, immigration updates dito sa US, ay uh, mag-subscribe po kayo because uh, ang ginagawa ko, ay always uh, give updated information. Kung meron kayong mga topics na gusto niyong pag-usapan, please email me, eboardlaw at gmail.com. So I'm going to read the email of Mr. Orlando T. Okay. Dear Attorney E, I am a U.S. citizen. I need your guidance on how to petition my adopted child from the Philippines. He is my nephew, and I have been supporting him since he was one year old. He is now fourteen, and I would like to know the process on how to make his adoption legal and bring him to the U.S. so we can be together. Sincerely, Orlando T. Okay, before we answer that, I want to simplify this up. adoption uh, process to information about adoption process mag christmas na pala today is december 23 2020 by the way okay so pag-usapan natin for purposes of our discussion ay itong uh, us immigration law on family petition okay Kapag may nagkonsulta sa akin about adoption, especially from the Philippines, ang lagi ko pong sinasabi ay unahin po ninyo ang Philippine adoption process. Makipag-usap kayo sa experienced and qualified family law attorney sa Philippines. Dahil importante ito for purposes of a family-based immigrant petition doon sa adoption process and I will explain later. All right? So, may mga assumptions tayo uh, dito sa discussion natin. Ang assumption natin ay meron ng final order of uh, adoption na nanggaling sa Philippines. So, meaning dapat si Mr. Orlando T. yun po muna ang inyong unahin. Okay, so mayroong tatlong major requirements. ha huh? Okay, number one. If you adopted a child but did not go through the orphan or Hague process, okay? Or parang I forgot to mention itong tatlong klase. Oh, I'm sorry, let's go back. May tatlong klase ng proseso. Number one, yung orphan process. Okay? Orphan process. Number two, yung Hague process. At ang pangatlo, yung hindi dumaan sa orphan or Hague process ay family-based petition process para po sa discussion natin, hindi natin pag-usapan ng Orphan or Hague. We're gonna talk about that on another episode. Ang pag-usapan natin, itong non-orphan, non-Hague process. So kung ang bata ay hindi dumaan sa Orphan or Hague process, ay pwede mo pa rin siyang i-petition, family-based petition process. <coughs> okay. Number one, ang unang requirement, ang adoption was finalized before the child turns 16. Right? So, kung meron ka ng unang na-adopt uh, na kapatid nito, ay pwedeng before the child turns 18 years old. Pero kung ito ang unang batang in-adopt mo, the adoption was, must be finalized before the, the child's 16th birthday. Bago maging 16 years old ng bata ay dapat na-finalize na ang order ng adoption sa Philippines. Pangalawa, the child has been in your legal custody at for at least two years either before or after the adoption. Ang pangatlo, the child must have lived with you or your spouse for two years either before or after the adoption. So age ng bata, importante, final order ng adoption, and your legal custody for at least two years before or after the adoption. yung uh the child the you and the child must share the same principal home or the child must have lived with you for at least two years be, befo either before or after the adoption so dapat nagkaroon kayo ng isang tirahan ng bata either before or after the adoption ito yung lagi din tinatanong attorney paano ba yan eh uh, nandito ako sa US hindi naman ako syempre makauwi because i'm working Paano ko masasatisfy yung two years uh, residency and uh, two years na legal custody? Okay, number one, yung legal custody means you assume responsibility for the child under the laws of the state. Okay, so under the laws of the Philippines. So make sure you get with your family law attorney kung ano itong legal custody. Pero dapat nag-assume ka ng responsibility for the child. How do you show it? Financially supporting the child, number one. Yun ang pinaka-importante. Providing emotional support, uh, providing mental support, providing love and care dun sa bata. Itong um, pangatlong requirement, the child must have lived with you or your spouse. So dapat nagkaroon kayo ng isang tirahan sa Philippines. You shared um, the same principal home for at least two years, either before or after the adoption process. Okay, so paano yun? Dito ako nakatira. May bahay naman kami sa Philippines. Uh, pero syempre, physically, nandito ko hindi ako makauwi ng Pilipinas. Eto, you do not need to have lived together with a child for two continuous years. So, hindi mo naman kailangan yung two continuous, yung buong two years Um, to live with the child physically, you may add up multiple periods of time to, to meet the two-year requirement. So pwedeng paunti-unti yon hanggang sa maka-two years ka. Paano mo mapapatunayan yun? Of course, yung travel history mo, yung travel records mo, yung proofs na dalagang Because Sa so, Philippines, you're the sharing the same um, home with the child for at least two years. Additionally, if both spouses of a married couple adopted the child, so pareho kayo nag-adopt, either parent can meet the two-year joint residence requirement. So either of you can meet that, pero hindi mo pwedeng split Say, one year sa kanya, tapos one year sa akin. So hindi po pwedeng ganun. But either parent can meet the two-year joint residence requirement. Okay, so yun po ang ating... Uh, requirements for adoption under the family based petition process. Dapat ang adoption, finalized before the child turns 16 years old. Pangalawa, legal custody for at least two years, either before or after the adoption. Pangatlo, ay, you must live with the child either before or after the adoption for at least two years. Then you can do the family based petition process. important maintindihan natin, na itong prosesong to ay hindi lamang U.S. immigration process. Importanting tama ang Philippine adoption process ninyo. And may, paki, may pakialam ang immigration. And, you know, they will check on whether the process was right before kayo makapag-proceed sa approval ng immigration process nyo. So first, under this family-based petition process, para kay Mr. Orlando, you have to make sure na gawin po ang um, Philippine adoption process legally and tama. So, speak with uh, an experienced and qualified family law attorney in the Philippines. Make sure na qualified ka, qualified ang bata, tama ang proseso. Get the final order of adoption bago mag-16 years old ang bata. And doon mo palang sisimulan ang US immigration process mo. Para sa bata, kung ginagawa natin ito under the family-based petition process. Okay? So, um, ang orphan process and Hague process, we're gonna talk about that on another episode. Uh, para po sa mga may ibang katanungan, please, may mga topics kayo gusto natin pag-usapan about U.S. immigration laws, I uh, mag-email po kayo eboardlaw at gmail.com. If you want to schedule an appointment with me, please email eborlaw at gmail.com. I usually hold free consultation every Friday. Um, and um, madali po siyang mapuno. So mag-email lamang po kayo. Until next time po, salamat!